Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen PA Morianta i bas tanggal 18 seh ku bas tanggal 24 Juni tahun 2023, alu bahan ogen 1 Korinti 9 ayat 20 seh ku bas ayat 23. Temata, pentar ncibalken diri. Moria kekelengen Tuhan sue ras temata enda, pentar ncibalken diri, ertina, bisa kita, bijak, pintar kita, menyesuaikan diri kita dengan lingkungan tempat tinggal kita. Jadi, bisa menyesuaikan diri dengan lingkungan sekitar kita. Tujunna jenda gelah Moria sada meteh maka Paulus pentar ncibalken dirina ras bangsa-bangsa si deban si ilayanina. Jadi, enda jelas ndai siidah uga Paulus ia pentar ncibalken dirina, ya. I bas ayat 20 ikatakenna jenda maka, "Nandangi kalak Jahudi bagi kalak Jahudi aku guna ndatken kalak Jahudi. Bagi ia patuh man Undang-undang Musa, aku pe patuh man Undang-undang e, gelah banci ia dat aku, aminna pe aku labo i teruh Undang-undang e." Bage pe nandangi kalak si la lit i bas ia Undang-undang Musa bagi ia ka aku. Ertina, i jenda, Paulus memang i bas ia melayani, dia menyesuaikan diri dengan orang yang dia layani. Jadi, mungkin ya bagi hamba-hamba Tuhan pe, enda merusur nge akap kami enda ilakoken kami. Ertina, ketika memang melakukan perkunjungan rumah tangga lah ningen ya kepada jemaat si kurang aktif ku gereja, ya, adi kin ia sekalak pedagang, ya, mungkin, percakapan dimulai dengan dagangan yang dia bidagaken me bage. Jadi, i jenda pe, ya, harus ka nge enda lit kreativitas, guna banci memenangkan ia adi selama enda kurang aktif, biar aktif dia, ya, otomatis harus memang memahami siapa yang dikunjungi itu. Jadi, pengalaman kami pe i tengah-tengah pelayanen, i bas tempat pelayanan sebelumna bage ka nge ertina, waktu mulai kin detaser, calon vikaris, vikaris, jadi, memang benar-benar ya, bagaimana biar jemaat itu bisa dia lebih giat, lebih aktif i bas kegiatan-kegiatan gereja, enda harus ka nge ia idekati ya, alu bijaklah, ertina adi kin, aku mbarenda i daerah Riau, perban melala Morianta, perban belo i je ya. Ya memulai percakapan itu man belo ka ras ia bage, lit ka hobina si kin ndurung ia, memulai percakapan e, adi pas ka berkunjung ku jumana ndurung ia bas parik sawit e ya, kita pun ikut juga bage. Jadi, Artinya menyesuaikan diri, bukan berarti harus kita seperti dia, tapi untuk memenangkan hatinya, kita pe harus ya, memiliki 1000 cara lah ningen, istilahna, 1000 cara untuk bisa memenangkan dia untuk tertarik ikut ku bas Berita Si Meriah bage gelah banci aktif ia i bas kegiatan-kegiatan gereja bage pe ya, merasa dirinya itu adalah bagian dari gereja itu sendiri. Jadi Paulus jenda beluh ia ncibalken dirina, ya, kuakap enda enggo rusur nge enda ilakoken pelayan-pelayan gereja, apalagi bagi kami pandita, pindah-pindah otomatis, ya, labo seri kerina perpulungen e, itu kami sadari. Jadi, kami juga harus belajar uga kin situasi perpulungen e, aminna gia kami tidak mungkin bisa menyenangkan hati semua orang, tapi, ya, kami pasti kami erpala-pala untuk bisa melayani mereka semaksimal mungkin bage. Pastinya kami memikirkan, ertina cara yang terbaik, gelahna banci min dia juga merasa bahwasanya pelayanan kami itu berdampak positif bagi dia. Tapi ya, mon-mon adi langa pe maksimal terterima atau teraloken, itu hal yang wajar karena kita enda e maka manusia biasa yang masih banyak kekurangan sekalipun kami ya seorang hamba Tuhan. Si peduaken jenda, gelah Moria pe mediate ngangkai ras mpehuliken peradaten kalak Karo. Jadi, mari dage kita Moria, mediatelah kita min nandangi peradaten kalak Karo, mediate. Adi mediate nine, ya, lit kepedulian, ada keinginan untuk melestarikan budaya Karo itu yang tidak bertentangan dengan firman Tuhan. Bage pe ngangkai. Adi mediate lit keinginan untuk belajar, janah i bas kita erlajar e la asal-asal belajar, la banci si angkai bage. Ola kari, kita lanai siakap meherga peradatenta selaku kalak Karo. Jadi contohna, man kalimbubuta pe lanai kita mehamat. Selaku anak beru pe kita bage ah. Cibar lit pe dahin kalimbubu ndai lanai ateta, sitik pe muat bagin i je. Ya memang catering sekarang kan gitu. Kalaupun catering kan aturanna anak beru ya lampaslah kita reh, bukan berarti harus kita erdakan umpamana bage. Sentabi kami adi, mungkin enda kurang siakap payona. Tapi mediate ngangkai ras mpehuliken peradaten kalak Karo. Jadi, kita pe kalak Karo enda la seri kerina adatta. Lit Karo Gugung, Karo Jahe, me bage. Jadi ya, mari dage, lit kita arah Singalur Lau nari, arah ja nari pe, kita enda kalak Karo enda, ya, kerina enda tujuanna mpehuliken nge enda. Jadi, saling menghargai budaya kita bagelah. Saling menghargai budaya kita, saling memperlengkapi ka. Jadi, i jenda pe, i bas bahan diskusinta jenda, Sepengidahta i bas inganta tading, enggo nge Moria ngasup ncibalken dirina alu payo i bas budayanta selaku kalak Karo. Jadi, jenda budaya isurotina ya, maka sepengidahta i bas inganta tading enggo nge Moria ngasup ncibalken dirina alu payo i bas budayanta. Si cek Moria runggunta masing-masing. Diritalah lebe si cek ya kita selaku Moria enda. Enggo nge kita ngasup ncibalken dirinta alu payo i bas budayanta. Selaku kalak Karo, ai dirinta lebe. Ya, adi enggo kin, kai nge enda contohna? Adi langa, kai nge si jadi ambatenna? Ya, adi enggo, ya, si, mehamat kita erkalimbubu, ya, salah satu contohna mehamat denga erkalimbubu, me bage, selaku anak beru sieteh tugasta. Bage pe ya, selaku kita kalak Karo lit kerina perturunta labo kerina pak ninta me bage. Aku mulai mbarenda detaser, calon vikaris, vikaris, labo man pertue kerina pak ningku, adi mama kin ma ningku. Adi bengkila kin bengkila, abang kin abang, bapa kin bapa, lo ka kerina ka pak, mamata pe pak, bagem kira-kira. Jadi, kita pe Moria ya mari kita, paling tidak ya, bisalah kita melestarikan budaya kita, pertuturen enda lah gia min, ya mari dage sipertahanken. Jadi adi turang kin turang bage. Mun kita kalak Karo enda enggo kurang persiap tur. Kilata me bage bengkilata bage. Pana mami pe mi, atau ma bage. Padahal mami. Bibi, bi, ninta ka man mon. Jadi, ertina, ya, bibi. Mama, mami. Erkesehenlah bage. Selaku Moria kita berekenlah contoh-contoh yang baik nandangi anakta. Jadi kami i rumah lit anak kecil, anak i tengah jabu masih kecil, umur 3 tahun. Kami labo pernah ajari kami, "Iya mi, iya kil," bage la pernah. Tapi, "Iya mami, iya bengkila, iya kila, iya mama, iya bulang," bage. Engkai maka enda iajari? Karena itulah budaya kita. Jadi, kita lestarikan. Siban contohna kita selaku nande, selaku Moria, gelah enda pe banci iusih anakta. Jadi sipeduaken i bas bagin si apai nge budayanta enda enggo mulai luntur, enggo mekarus perdalinna. Janah kai nge si banci siban selaku Moria guna pehulikenca e? Kitalah si nehen i bas inganta tading sada persada. Sabap kami pe pernah pelayanan Riau, pernah Medan, pernah jenda me bage, Bengkulu enda lain ka nge enda kerinana bage. Jadi, kembali ku kita nge enda i bas budayanta sapai nge enda enggo mulai luntur, sue ras inganta masing-masing. Ula kari si ngalo perbibin perlu sieteh kai me bage. Kai kin si ngalo perbibin e, ninta ka. Kai kin enda si rembah ku lau, umpamana. Jadi, enda pe dahndu perlu ka nge enda sipelajari kerna adat istiadat, ya. Jadi selaku Moria pe kita lo berarti harus ikut-ikut aja. Tapi perlu ka nge enda sipelajari, paling tidak nggit erlajar. E kap maka ndai mediate, ya. Jadi mediate nina enda, ya, kita erlajar bagelah mediate, ngangkai ras mpehuliken peradaten kalak Karo. Ula kari ku kerja-kerja pe la kita maba uis nipes, umpamana. Lit ka je tegunta. Kita umpamana je biak kalimbubu, biakna kita ertudung, la kita ertudung, si ngalo lumas kita je la kita ertudung. Jadi ya, ergakenlah. Adi biakna kin kita ertudung je selaku kalimbubu, ertudunglah kita. Adi kin kita anak beru, erbenting kibul nina nai di kuta, erbenting kibullah kita, siap siaga me bage. Bicara nai pe kita nggule ras erdakan. Jadi, ya, siingetlah, kita enda kalak Karo, bicara i ja pe kita tading, i kota, i ibu kota, i ja pe kita tading, ya, marilah kita, ya, tetap mempertahankan budaya Karo ini yang memang tidak bertentangan dengan firman Tuhan. janah banggalah kita menjadi kalak Karo. E maka mpehuliken peradaten kalak Karo. Nah, beda inganta tading, tentu beda nge enda kerinana budayanta, tapi pentarlah kita ncibalken dirinta. Adi kita bas perantauan, adi kami mbarenda Riau tading, ya, tetangga kita kalak Melayu me bage, kita harus pentar ncibalken diri, adi lit undangen i bas ia nari, entah acara-acara kai i bas keluargana, ya, kita datang juga sekalipun kita pendatang i je. Termasuk i Bengkulu enda pe bage. Tetanggata i jenda asli kalak Bengkulu enda bage. Tapi ya, kita harus pentar ncibalken diri, apalagi kita pe labo sada kiniteken. Maka kami gejapken kami jenda harus memang pentar ncibalken diri gelahna banci nyaman sekitar gereja enda, termasuk ya, kita juga memiliki banyak teman. Maka i ja pe kita tading, adi beluh kita ncibalken dirita, pasti mbue temanta. E maka la kari sada suku tenca temanta, la sada gereja tenca temanta. Kalak si pentar pagi ncibalken dirina, ise saja pe banci jadi temanna. Mulai bas kelas atas seh ku bas kelas bawah, bage me kira-kira. Mulai dari orang susah sampai orang sukses. Kalak si pentar ncibalken dirina, dia bisa bergaul dengan siapa saja. Kalak si pentar ncibalken dirina, di mana-mana pasti banyak temannya dan sahabatnya. Kenapa? Sebab ia beluh ia mbaba dirina. E maka, kita pe selaku Moria bage kang, i tempat kerja kita, kalau kita sebagai atasan, mari dage kita pentar ncibalken dirinta sebagai atasan. Kita juga harus mengasihi bawahan kita. Sebagai bawahan, kita juga harus menghormati atasan kita. Ertina, i ja pe kita, pentarlah kita ncibalken dirinta. Adi pentar kita ncibalken dirinta, pasti nyaman siakap i ja pe. Mau i dusun, i kota, Oh, i ja pe kita, adi pentar kita ncibalken dirinta, pasti nyaman geluhta, pasti meriah siakap. Maka perlu kal kita jenda, ertina bisa menempatkan diri kita, ras ise kita jumpa, ras ise kita ngerana, sabap manusia enda labo seri kerinana. Ya, maka si penting mari kita bisa menempatkan diri kita dengan siapa kita bergaul. Janah penting kal kita menghargai setiap manusia enda. Ise pe ia, kai pe agamana, kai pe budayana, apapun itu budayanya, mari kita saling menghargai. Adi enggo pagi kita nggeluh saling menghargai, enda me awalna kita akan memiliki banyak teman dan sahabat. Ya, maka pentar kita ncibalken diri. Di mana pun kita tinggal, kalau kita pentar ncibalken dirita, banyak teman kita, banyak sahabat kita, sehingga bukan menjadi satu ketakutan bagi kita. Ke mana saja Tuhan utus, Kita sudah siap dan ke mana saja Tuhan suruh, kita merasa nyaman-nyaman saja selagi kita beluh ncibalken dirinta. Sitandai ise kita, sitandai ise temanta ngerana e, e maka banci sicibalken dirinta, pasti kita sanggup seperti Paulus enda. Paulus ketika dia mau memenangkan orang-orang banyak untuk menjadi pengikut Kristus, Gelahna banci tek nandangi Kristus. Ia beluh ncibalken dirina ras bangsa-bangsa si deban si lainna. Kita pe bage kang. Di tempat kerja kita, di tempat tinggal kita, mari dage kita beluh ncibalken dirinta. Ola memaksakan kehendak, ola egois, ola kita siakap si jagona, ola kita siakap si benarna. Ola kita siakap si paling hebatna, tapi beluh kita ncibalken dirinta. Adi beluh kita ncibalken dirinta, kegeluhenta pe pasti dame. Amin. I ja pe kita tading. Amin.